Puluhan massa dari berbagai kalangan di Kalimantan Selatan memperingati hari lahirnya Pancasila di Siring 0 Kilometer, Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin, baisukan Jumat 2 Juni 2023. Dalam kesempatan ini, mereka menyampaikan berbagai aspirasi, salah satunya terkait Jalan Nasional 1 Ipal 171 Kabupaten Tanah Bumbu, nang hingga wayah ini masih longsor wan kada diperbaiki. Puluhan massa dari berbagai kalangan di Kalimantan Selatan memperingati hari lahirnya Pancasila di Siring 0 Kilometer Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin, baisukan Jumat 2 Juni 2023. Dalam kesempatan ini, mereka menyampaikan berbagai aspirasi, salah satunya terkait Jalan Nasional 1 Ipal 171 Kabupaten Tanah Bumbu, nang hingga wayahini masih longsor wan kada diperbaiki. Koordinator aksi Aliansah wetakoni Prima TV berharap di momen hari lahirnya Pancasila ini, sabarataan elemen bangsa dalam kehidupan sehari-hari selalu menjadikan Pancasila sebagai pedoman wan tuntunan dalam bersikap, bekerja, wan berperilaku. Namun dalam sila kelima dijelaskan tentang keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, ternyata masih ada nang belum terpenuhi, yaitu mengenai longsornya Jalan Nasional 1 Ipal 171. Atas nama warga Kalimantan Selatan, Aliansah pun meminta instansi terkait agar sesegeranya melakukan perbaikan jalan nasional nang mengalami longsor tersebut, lantaran sangat mengganggu mobilitas warga dalam melakukan aktivitas. Serta meminta kepada wakil rakyat asal Kalimantan Selatan nang ada di DPR RI wan DPD RI agar mengupayakan secara maksimal wan memperjuangkan perbaikan jalan longsor ini. Ya, hari ini di hari lahirnya Pancasila, kita melakukan evaluasi terhadap kehidupan berbangsa dan bernegara, khususnya di Kalimantan Selatan, di mana kita saksikan, teman-teman, banyak sekali penyimpangan-penyimpangan, banyak sekali pelanggaran-pelanggaran yang apabila dikembalikan dengan dasar negara kita, kita sangat kecewa. Khusus untuk KM 171, sudah setahun, teman-teman. KM 71, jalan nasional, hancur lebur, tapi sampai hari ini tidak didengar dan diperhatikan oleh pemerintah pusat. Padahal Kalimantan Selatan ada penyumbang APBN terbesar kedua. Kita penyumbang APBN terbesar, tetapi rakyat Kalimantan Selatan merasa dianaktirikan. IKN ada di Kalimantan, jalan menuju ke IKN hancur. Bapak Presiden Jokowi, mohon dengarkan suara rakyat Kalimantan Selatan. Tolong jalan 171 segera diperbaiki. Sudah satu tahun jalannya hancur lebur gara-gara tambang batu bara, Pak Jokowi. Aliansah berharap seberataan pihak bisa mendengarkan keluhan warga supaya arus lalu lintas di kawasan 1 Ipal 171 ini bisa berjalan lancar.